Ini adik ini batuk pilek nih, batuk kadang-kadang batuk nih dahak, ya batuknya dahak nih, jadi susah nih napasnya. Tapi ini sudah nggak demam lagi, udah bisa main. Ya kasih madu sama bipolen, ini minum dulu bipolen madu sama bipolen. Nyem. Bipolen itu adalah vitamin untuk imun, untuk nutrisi, sedangkan tumpah madunya untuk menurunkan demam dan mengencerkan dahak. Nggak fokus nih.